Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumama wa programu yathu imene timaicha nkhanga zaona. Mwa changu ndikufuna ndithamange kuti Amalawi ndiyankhulepo zinthu ziwiri zimene ndinalonjeza kuti ndikuyenera ndiyankhule chifukwa ndaona zikunka zikusanjana. Komano chigawo cha kumama kuno programu yanga akundipasira ndi Idi Msume. Amene wa Idi Msume akukhalira kuja ku Pretoria West, akufuna kuziwisa abale ndi alongo kunena kuti ali ndizo chitika pa 17 mwezi uno, ali ndi birthday party, akukumbukira tsiku limene anabadwa Idi Msume. Choncho akufuna kuziwisa abale ndi alongo kunena kuti tiyeni kuti mukawakhazike mukakhale nawo ndipo akonzeka kuti mukacheze nawo. Idi Msumewa amenewa akuchokera ku Mangochi kuchilipa, ndi mwana wa mai Mariamu, Abiti Mariamu Ndala kumene kuchilipa. Choncho Idi Msume mungapeze pa nambala iyi 07823923667. Idi Msume mungapeze pa 07823923667 kuti mumve zambiri. Ndipo malo amene akachitikire chisangalalowa ndi ku Victoria Preschool 339 Ketjen Street. Tiyeni tonse amene timacheza tikwaziwa Idi Msume ku Pretoria West kuti tikakhale nawo tikasangalale nawo tsiku limene iwo anabadwa. Aliyense akavale mmene iye akufunira, kulibe uniform ngati akwaya. Valani mmene mungafunire, kakabudula, ka trouser, kamva sketi, kamva chitenje. Idi Msume akunena kuti nonse mukuyenereka kufika ku Pretoria West kumene kundi ku Victorian Preschool Street number 339 Ketjen. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Mwachangu ndikufuna ndikambepo nkhani ya Jomo Osman amene ali mfumu ya mzinda wa Blantyre. Anthu ambiri akambapo ndipo anthu ena mpakana apezerapo njira yokuti apeze ndalama chifukwa cha nkhani ya Jomo. Titayifufuza nkhani ikupezeka kuti nkhani ndi za ndale, ena alowesapo ndale. Ndipo ndikunena pano Jomo aberedwa, ndikunena pano Jomo aberedwa, koma iwo sakudziwa kuti aberedwa, akungoona ngati ndi zinthu za mtendere. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM.
Ajomo Osman sana la kuise kumenya mzimayi uja. Chifukwa chani chimene tikunena kuti sana la kuise kuti anammenya mzimayi uja. Pachizungu pali mawu onena kuti send a thief to catch a thief. Send a thief to catch a thief. Tumizani wokuba kuti akagwire okuba. Chifukwa anthu amadziwana. What I'm trying to say, Ajomo Osman ndi mwana amene wakulira mtauni ya Blantyre, mtauni ya Limbi. Ndi mwana amene anayankhula ndi pakamwa pawo kuti ndi munthu amene alibe classmate, kusonyeza zonoti sanapite ku skulu, koma Mulungu anampasa nzeru. Skulu ndina, nzeru ndina. Alipo anthu opita ku skulu koma opanda nzeru, ndiye pali anthu amene asanapite ku skulu anzeru amene amakwanisa kulamulira. Ndikhoza kupasani mafumu ambiri amene tili mmamizi mwathu, tili nawo mmamizi mwathu, sanapite ku skulu, alibe ma degree, alibe ma diploma, angakhale certificate ya form 4 ya form 2, angakhale certificate ya standard 8 kuti mwafuzi alibe. Koma anthu timanena kuti afumu akuti ndi anzeru, afumu akuti ndi anzeru. Chimene chimafunika ndi knowledge. Ukakhala ndi nzeru zinthu china chilichonse chimatha kutheka. So Mulungu amatipasa mosiyana. Anapereka nzeru kwa ena, anapereka kwa ena skuluyo ikuakanikanso kuti aendese, akapasa dziko kuti yendesani dziko, akasanga kukhala ma MP skulu yawoyo ikualepheresanso kuti ayendesenso MP wawoyo. Sono Amalawi tikhale ndi chiphunziso kunena kuti chimene timafuna ife ndi nzeru za munthu. Kodi munthuyu amaganiza bwanji? Jomo ngati mmodzi anali wa maskini, akudziwa mmene anthu amakhalira mtawuni, akudziwa mmene anthu amabera mtawuni, akudziwa kuvuta kwa ana amaskini. So munthu amene ali ndi experience ya chinthu chija, Mulungu anamtenga ndi kumbweresa kunena kuti akhale mtsogoleri wa mzinda wa Blantyre. Lero Jomo sakufuna mzinda wa Blantyre, mzinda wa Limbi uzooneka ngati kulilongwe, kuti aliyense aziyenda ndi chikwanje m'manja. Chifukwa kulilongwe amalolera kunena kuti anthu aziyenda ndi zikwanje, alibe nazo chifukwa ndi kacha yawo. Ndiye Jomo akunena kuti ife kuno ku Blantyre, town ya Blantyre, kulimbi kuno, sindikufuna wina aliyense aziyenda ndi zikwanje, sindikufuna achinyamata muziyenda mtown muzikapanga ma 2 finger. Ndiye uja anaitana anthu aja ndikupita, anazindikira kunena kuti uyu walakwisa, awa magula zokuba. Aliyense wogula zakuba ku polisi amamsekera. Ndipo mukapita ku polisi kuli mulandu wonena kuti amene akugula zokuba akuyeneka kusekeredwa. Okuba amachajidwa zake kandi 12 kandi 6. Uyu wogulayi amamuchepesera zaka, ndicho linga chonena kuti akazatuluka khalidwe limeneli alisiye, kapena amamuza kuti ukuyenereka kupereka ndrama zokwana mwakuti ngati sukufuna kuti ukhale mundende. Kusonyeza zonena kuti kugula chinthu chokuba ndicho lakwika, angakhale apolisi akudziwa. Ndizomvesa chisoni, pali anthu ena amene tikuzitcha kuti ndife amabungwe, sindikudziwa mabungwe amene watikuchoka kuti. Ma civil servant anakapidwa, kumenyedwa, kuvulazidwa. Sindinaonepo HRDC ikudzuka, sindinaonepo HRCCC akuti yankwezalamba ikudzuka. Koma lero anthu akupezeka zonoti akubwera ndikumayankhula. Ena mpaka apezerapo mwayi kunena kuti tikufuna tipange ma demonstration. Nkhani yachitika ku Blantyre, bwanji ma demonstration osakapangira ku Blantyre, mwasankha kuwapangira ku Lilongwe. Chimene mukuopa ndicha. This is Comrade Ntanyo, Limpopo FM.
ndezikachitika chonchi madobadoba sopano amapezeka zonaona kuti amatuluka kunena kuti apeze ya utaka apeze ya ngaiwa nde kunatuluka madobadoba kunena kuti akufuna akapange ma demonstrations. Munali kuti pamene ma civil servant amamenyedwa ndi kukhapidwa. Munali kuti pamene Bobi tinaluza Bobi Victoria Bobi munali kuti simunatuluke posachedwa pompa kwamwalira kwaphedwa nsikana ndi mulonda ku Lilongwe simunatuluke koma lero mwangona zonena kuti iyayi chifukwa amene aja ndomwalira koma jomoyi ali ndi moyo tikhoza kukamulowa ndi Amalawi kagulu kena kanthu kakamulowa Jomo kagulu kena kanthu kakamulowa Jomo kumunamiza ndi kumubera ndrama chifukwa cholinga chawo chinali chonoti amubere ndrama koma iyeyo Jomo amaona ngati kuti anthuwa akundikonda. Anthu anafika size yomuimbira Jomo telefoni kunena kuti ututumizire ndrama zokwana 3 million tufuna tipange transport tibwere ku Blantyre. Kumuimbira Jomo ajomo akhozo ndichitira umboni ine sinayankhule ndi ajomo koma ajomo akhozo kundichitira umboni kunena kuti madobadoba ena anaimbira ajomo kunena kuti mutitumizire 3 million tufuna tibwere ku Blantyre tizakumane nanu tikambirane nanu ndipo madobadoba amenewa ananyamuka ndi kupita ku Blantyre ndi kukakumana ndi ajomo Osman zithunzi zawo ndili nazonso. Limpopo ndi Comrade Mtanyo. Ndimafuna ndipemphe Agape Kombe komanso Bire Malata ndinu ma activist amene Amalawi amakudziwani no matter amakudziwani munjira ya mtundu wanji amakudziwani munjira ya mtundu wanji mmene amakudziwirani koma anthu amadziwa nondo you are part of the activist mama activist 100 inuyo muli mmene momo. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti musamagwirisidwe ntchito pa zinthu zimene zizakuonesani uchitsiru wanu. Munabwera munapanga press briefing ndikumakapepesa munthu amene anakupasani ndrama zimene zija timamziwa nde munabwera ndikumakapepesa pa zinthu zimene mwaziyankhula ndikumapepesa. Amalawi akamakuonani azikuonani mwa mtundu wanji activist wanu uzooneka wa mtundu wanji wofuna ndalama wokonda ndrama kapena wofuna kuthandiza anthu. Ma demonstrations amene amafuna kupanga ajina Bire Malata ndi Agape Kombe anthu amene amachita funding ndi Robert Nkwezalamba Baxton Nkoma komanso Faison Jones ndipo anthu amenewa ndi amene amapereka ndalama kunena kuti anthu amenewa akapange ma demonstration olimbana ndi Jomo nde anthuwa ndi amene akutenga ndrama ndikumtuma Bire Malata ndi Agape Kombe the same people akumuimbiranso telefoni Jomo kumuza zonoti utitumizire ndalama tikubwera kuti tizakambirane. Lero anthu aja anakakumana ndi Ajomo ndikukaberanso Ajomo aja ndalama yokwana 10 million kunena kuti ifeyo tipangisa press briefing yokuikirani kumbuyo inuyo kuti zinthu zimene munapanga zija sizolakwika. What stupid is this? What stupidness is this? Kuchoka ku Lilongwe kumuimbira Jomo foni ndikumusaka Jomo ndikupita ndikukamtengera ndalama oti Amalawi muona press briefing ikuchitika imene ndikunenayi amubera Jomo ndrama kupanga apangisa ati press briefing Nkwezalamba Baxton Nkoma Faison Jones ati amwikire kumbuyo Jomo the same people amene anatuma ajina Agape Kombe kuti akapange ma demonstration. What type of activism is this? Akuti gula HRCC
ndikufuna ndipemphe Agape ndi Bire, pezani zochita. I always said activism imakoma ndi kukhala ndi chochita. Ukakhala ndi chochita, olo mthumba mwako mulibe kanthu, umadziwabe kunena kuti customer akandimbira ndipita ndikampangira chakuti, o ndikanyamuka kupita kumsika kukapanga malonda anga ndikabwerako ndikena kake. Koma izi mupusa nazo chifukwa anzanuwa ankweza lambawo amakugwirisani ntchito kumakupasani ma 200,000 iwo akutenga ndalama zochuluka ndi kumayika mthumba. Mwachisanzo amakhala akukatenga thandizo kwa mayi Martha Kwataine, akatenga thandizo kwa mayi Martha Kwataine ndikumakupusisani inu ma 200,000 kuyika mthumba. Press briefing ikamata, iwo akamachoka pamenepo ali ndi mamiliyoni. Ndikuyankhula mokukondani Agape Khombe ndi Bire Malata. Pangani press briefing imene pa mapeto pake dziko likapindule, Amalawi akapindule. Osapanga press briefing just because ndi musangalase munthu ndi sangalase mabwana ako. Bwanji iwo amakanika kungobwera ndi kungopanga ma press briefing, bwanji iwo zimakanika kunena kuti anyamuke apite pansewu akapange ma demonstration. Chimene amaopa ndi chani? You need to ask yourself, Jomo Osman sakuyeneka kupepesa, ndipo zimene anapanga Jomo Osman anapanga zinthu za mzeru. Ndipo ndikufunanso ndinene a Jomo Osman kumene muliko, ngati mukumva musasire pomwepo, konzani mzinda wa Blantyre ndi Limbi, ndipo zinyalala zimene zimakhala mmene muja zonse zija zichokemo, ikhale town yonena kuti angakhale tikabwera ndi anthu mdziko azisirira kunena kuti sitinaone mzinda wokongola, mzinda ochitisa kaso ngati uwu. Ngati kulilongweko agwirizana zonena kuti aziyenda ndi zikwanje kulilongwe, koma aini yake ifeyo a Blantyre tikufuna Blantyre ikhale bwino. Ana taphunzitse ntchito zamanja, agwire ntchito zamanja. Kuba si chinthu chabwino. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndili ndi kagulu aka, kagulu kamene kandika polisi kamene kakutumikira amwanga amene koti lanena kuti sakuyenerekanso kuti amangidwe, akuti chifukwa ali ndi mulandu kale. Aliyense amene ali ndi mulandu kale ku Malawi makhoti akunena kuti sakuyeneka kumangidwa. Sindikudziwa kuti ndi dziko la mtundu wanji. Ndiye kuti anthu tizingopalamula kunena kuti tikalapalamula pano ndiye kuti mulandu wachiwiri, wachitatu, wachinayi ulibe ntchito, khoti silingati mange unless zimene zizi zikuchitikira andale okha kapena anthu amene anaba ndalama mu nthawi ya MCP. Koma ndakhala ndikuona amphawi akugwidwa ndi matumba amakala awiri, ndikuwuzidwa kuti apereke 400,000 kuti asakakhale ku ndende, kapena ayi akakhale ku ndende chaka chimodzi. Anthu amene akupezeka ndi matumba amakala. Koma anthu amene ali ndi milandu ikuluikulu mdziko mwathu, sindikudziwa aboma ngati zimene zimukuziona, sindikudziwa andale ngati zimene zimukutha kuziona, kunena kuti pakati pathu mdziko mwathu muli kukondera, dziko lathu muli kukondera. Sindikudziwa andale ngati mukuziona, sindikudziwa mafumu ngati mukuziona, ino amene mukuzitcha amabungwe sindikudziwa ngati zinthu zimene zimukuziona. Munthu amene akupezeka ndi matumba awiri amakala kuti akagulise apeze chokudya cha tsiku limene lolo, akugwidwa ndi kukasekeredwa chaka akakhale ku ndende.
anthu amene apha, anthu amene aba ndalama zambirimbiri, amenewo alibe ntchito. Sindikudziwa ngati amabungwe zimene mukuziona, zimene mukuziona amabungwe ndi za Jomo. Ndilokhuzidwa ndi dziko langa, sindikudziwa kuti dziko langa likupita kuti. Ndi chifukwa chani andale tikumayikirana kumbuyo? Tikudziwa zonena kuti awa alakwisa, koma kuti atengedwe akayankhe milandu. Lero amuwanga akunena kuti iwowa sangatheso kukaonekera ku khoti chifukwa chonoti ali ndi milandu kale. Nanga milandu imene anagwidwa nchifukwa chani sakukaonekera nayo pa khoti? Milandu ikungokhala. Attempt to murder. Amafuna kupha munthu. Mulandu umene uja ndikanakhala ine ndibwezi ndili kunja kapena ndili mkati kumadikirira. Wandale attempt to murder ali kunja. Dziko lokomera anthu olemera, anthu osauka ndife zitsiru, anthu osauka ndife agalu. Timafunika mu nthawi yonena kuti tipite tikavote, ndi pamene timafunika mu nthawi yonena kuti tigwirisidwe ntchito mu zinthu zonena kuti olemera akapindule. Dziko lotembereredwa. Ndiri ndi mndandanda wa apolisi amene akugwirisidwa ntchito, ndi amene auzidwa kuti sakuyenereka kumangidwaso amuwanga, amene wandanyamata amuwanga. Kuli superintendent Namacha amene waku headquarters, nepali inspector Katundu aliso ku headquarters ku area 30, ndipo kuli Arthur Suputujere Ekoi, ndipo kuli commandant Central West, komanso Sergeant Masauli kumchinji, superintendent Nyirongo Ekoi, Arthur Suputu Nyirongo, komanso Arthur Suputu Brown Chewe kumchinji kumeneko. Kumene apaliso Arthur Suputu Dani Chisulo kumchinji, pale inspector Chipiriro Kalimira, komanso kuli inspector Chidiso, Sergeant Antonio Masulani, komanso kuli Sergeant Wilson Chirumpa, Constable Shadrack Muanga amene wayeneka kuti apawo amuwanga, Constable Beckham, Constable Mangiriza amene wakunchinji. Onsewa anyamata amene akugwirisidwa ntchito ndamuwanga kuti azitolatola ma information, ndipo azitenga ma information aja azikapereka kwa muwanga. Mudziko tili ndi polisi yokhazikika, ndiye tili ndi polisi inaso imene ili yapadera yomapanga zawo. Sindikudziwa kuti dziko la Malawi kandi kutembereredwa, kandi kuzaza ndi ufiti, kandi chani. Kumawa kuno ndimalize ndikunena kuti Athabo Chakaka Nyirenda anathawa mudziko muno mu December. Izi zaululika pamene amayankhula ndi mmodzi wa mzanga amene amakhala ku America. Iwowo poyankhulana samaziwana kuti mzangayo
amaziwana ndi achakakawo kapena achakakawo samaziwa zonena kuti uyu ndi nzawo wa Comrade Ntanyiwa nde anafasa ndikumamuuza zonote amwene inetu nabanduka kuchoka kuja ku Malawi nkhani imene inandibandukisa ndi nkhani ya Chilima nkhani imene ichi ngati boma limene lalowali la TPP lingakhale serious kwambiri anthu ambiri akuyenereka kumangidwa ngati Thabo Chakaka Nyirenda akuyankhula ndi pakamwa pake kunena kuti nkhani ya Chilima ndi wopya aboma mkuyeneka kusamala nkhani imeneyi ikhoza kuza kuchosani Monison mboma kuti mwayilephera mwayipondereza ndi Thabo Chakaka Nyirenda tikunena pano ali ku America dera lina ngati aboma munga afune mutimbira telefoni tikupasani kumene akukhalira pamalo pamene akukhalira ngati munga afunetu chifukwa tikuziwa kuti kodi mlandu umene uja uyendaso bwino kapena suyenda bwino ifeyo tonse Malawi tangoyang'ana kwa Mulungu chifukwa chonoti ndi zambiri zimene tikuziona zokhumudwisa zimene zikuchitika ola kwawo akapezeka koma osatengedwa amene akuoneka kuti timilandu tawo sitoyenerekaso kukakhala kundende ndi amene akukakhala kundendeko ndeifa Malawi tangosiya china chilichonse m'manja mwa Mulungu kunena kuti tatiye tione Commission of Inquiry iyendese bwanji amaumboniwo akamakaperekera maumboni chifukwa gwero ndilonena kuti Commission of Inquiry mukhoza kuyendesa bwinobwino ndi kufufuza bwinobwino koma nanga siku mapeto kwake zikathera ku koti nde koti lathu sopano judiciary yathu ndi kumanena kuti iyayi awatinama ngakale mulandu usiti kuyenereka taimbe mulandu ndi pamene tili ndi nkhawa so Thabo Chakaka Nyirenda anathawa mdziko muno zimene zikutisonyeza kuti akayuni anathawa nkhani ya Chilima Thabo Chakaka Nyirenda anathawa nkhani ya Chilima na Majekete anathawa nkhani ya Chilima iziti mai zamba nawo ndawa abandukawa akakhala president wa chipani chinacho ndi uyuso wathawa dzanali ndinanenatu kunena kuti ngataliko kudzikoko tamutulisa ntimuone Mungu mbweresa pa galeta la moto lija munagula kuti mukamulumbirisi ndikatelonso ndi galeta la moto limene linagulidwa ndicho linga chonena kuti akalumbirisirane ndinene kuti Limpopo FM tikumanenso chigawo china tikuti tonse tikakumani amene tili ku Pretoria West mu mzinda akuti mzinda wanji umeneyo mzinda wanji okay akuti ku Pretoria tikakumane ndi Aidi Msume tsiku limene akukumbukira tsiku limene anabadwa mwana woyamba kubadwa wa Abiti Mariamu Ndala kuko kuchiripa Yehova wa makama Yehova Yehova wa makama Yehova Yehova wa makama Yehova Matimenyera ku wanani yagulira Yehova wa makama